Governu Timor-Leste prontu hatán iha tribunál bainhira empreza Pelican Paradise hato'o keixa. Foin lalais ne'e, governu deside kansela projetu Pelican Paradise, tanba durante tinan barak la iha progresu iha implementasaun. Maibé parte Pelican Paradise la konkorda ho desizaun governu nian ne'e. Ligadu ho asuntu ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, governu Timor-Leste reafirma nia prontidaun ba kualkér prosesu legál ka arbitrajen ne'ebé parte Pelican Paradise Group Limited sei foti. Oh, ita prontu loos, hanesan Estadu ita prontu. Ida prosesu judisiál tenke la'o, karik nia saida. I seluk mak ne'e ita bele iha arbitrajen, ita prontu atu hasoru. Ita la iha halo desizaun unilaterál, ita komunika sira. Tanba ita husu sira dehan katak ita-boot, ami obrigadu tebetebes, ita-boot nia intensaun atu halo investimentu. Maibé ita-boot iha ona oportunidade atu halo atividades ne'e, mas to'o agora ita-boot, ohin 2026, ne'e? La halo buat ruma, entaun ita obrigadu dehan katak, ita halo avaliasaun katak pode ser iha interrupsaun ruma. Entaun nia hatete katak nia labele kontinua, ita hola desizaun. Ita-nia relasaun kontratuál ho Pelican Paradise, ita notifika ona. I sira mai ho sira-nia argumentu ka justifikasaun, mas ita mantein dehan katak 2008 to'o agora, 2022 to'o agora, Covid la iha ona, mas buat ida la halo mudansa iha ne'ebá. Entaun nia manifesta dezinterese, nia lakohi halo atividades ruma iha ne'ebá. Ita iha razaun para atu bele haree fila fali kontratu investimentu estratéjiku ne'ebé mak halo. Iha loron 13 fulan ne'e, Pelican Paradise hasai komunikadu ida iha pájina Facebook Pelican Paradise nian hateten katak rezolusaun governu la anula kompromisu kontratuál. No Pelican Paradise tama iha akordu espesiál kona-ba investimentu ne'ebé formál no legalmente vinkulativu ho Estadu Timor-Leste iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2022, akordu ne'e estabelese obrigasaun entre parte rua. Tanba ne'e relasaun kontratuál ida labele redús de'it ba desizaun governu nian kona-ba dezempeñu parte ida nian, enkuantu la konsidera obrigasaun ne'ebé parte seluk asume ona. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.